Tingchang yi lei, aide Akashvani Kohima Station. Peting kedi nzua chu Zeliang program bam di ze, henai hachi tingyipeulene pei gai gezu tei ze. Keraibe kenlangmedung pei gai ze. Safai Mitra Surveksha Shivir zi kate Kohima Municipal Council ne medical camp tei kegai tei kechu tei lu. Benjamin Yepthomi de Nagaland BJP gu State President kedet kelu tei lu. Na Prime Minister Modi ne mâ kam kehechi ngau kelume chang riangngie kat gede appointment letter henai ha kera rang gai. Hachi pelane. Nzene Kohima Municipal Councilme Naga Hospital Authority Kohima na Sekazu gu Urban Public Health Centre de nzange Kohima Municipal Council Office ga Safai Mitra Surveksha Shivir zi kade medical camp bam kelu tei lu. KMC Administrator Tila Nusenla Longkumer range medical camp pia kenabe tei kebam rang gai na aidega sanitation tâ tei kelame kecham cham ziemne bam kelu tei lu. Pa range camp aide, camp ai kenzua gade sanitation tâ tei kelame ziemne pumi riale tei nriak lu kera kela rang gai. Pa rangsie sanitation tâ tei kechu ga barua keu kechu de. Pekenlang kebamne sanitation tâ keteime barua keume ne hetâ keteime de pumi zehi gade rangkâng tei ncham di kera rang gai. Longkumer rang kechu sanitation tâ keteime TB matei le kera kerehim kie na pumi penui teilung de dui kie kela rang gai. Chine medical camp aide bam kechu peu penui pumi ziemne peting dau ge pen chang bam mai kesia tei ke ne tei kegai rang gai. Ward na colony ga hetâ keteime de nneime ne KMC kangga mina haige chamrei mâ kam tei kebam rang gai. Nze kum gade mâ kam keteime de scheme kena PM Jyoti Bima Yojana na Suraksha Yojana gage register tei lu na hekum Chief Minister's Health Insurance Scheme gage register tei kelu tei lu. Benjamin Yepthomi de Nagaland BJP gu State President kedet kelu tei lu. Nzene National BJP President JP Nadda rang kechu heput kehechi aide zitu gage hetâ tei ndeu kera rang gai. Taiku na Kehoku Namtumbe Yepthomi au guang kedi ting ga BJP gu hetâ tei kelame na BJYM gade President piana pung na Nagaland BJP gu de Vice President pung kechu tei. Prime Minister Modi ne mâ kam kehechi ngau kelume chang riangngie kat gede appointment letter henai ha kera rang gai. Rozgar Mela aide deudibe ga pebam riak daie herok ga bam kera chi lu. Mâ kam kehechi ngau kelume sorkari ministries na department kecham cham ga bam ze, na aidega Department of Post, Atomic Energy, Revenue, Higher Education, Ministry of Defence na kedade si kera rang gai. Nagaland ga Postmaster General North East 2 me ne 9th Rozgar Mela de Imlianger Memorial Centre Dimapur gade North East Region ziemne hegia kera rang gai. Tariam aidega Minister of State for Petroleum and Natural Gas, Labour and Employment, Rameshwar Teli ne giadibe tei kera rang gai. Aida Akashvani Kohima Station gade Zeliang program kingnei lu bam. Hachi aide News on AIR app na YouTube channel AIR News Kohima gade de kingnei lu bui. Nzene Noklak District ga Tribal Cooperative Marketing Development Federation of India Limited, TRIFED me ne Ministry of Tribals Affairs kang gade Tribal Artisans Mela bam kelu tei lu. TRIFED gu Senior Manager Nagendranath Jha Tariam ga rang kechu Mela aide au North East Region gu local product dung helila ketei de tei ndu kera gage kae tei kebam rang gai. Pa rangsie TRIFED me Nagaland gu niadung lak ngkai e heset mi ge lui lue deudibe pebam kecham cham ga kai kera rang gai. Noklak gu Deputy Commissioner Arikamba artisans me de heching zai nsung tadime ne heta tei gai kera ki gai. Artisans me mâ kezua ga pe kenang dau kela chie Arikamba rang kechu TRIFED de riangkeu kelu nzua guangdai kera lau, i si lu kera, pakenlum rang gai. Tuensang District Administrationme nziene Town Hall gade Youth Festival nnei kelu tei lu, na aidega Additional Deputy Commissioner Tungchambemo Tonggoi ne samkerangbe tei heguang hengi aide District Sports Office na Changwedose Stesang me de nchuat delue Systematic Voters Education na Electoral Participation, SVEEP campaign rehi gade tei gai kechu tei lu. Hengi aidega Tonggoi Tuensang deucheu aide gu paupai zai keyi kekie ge ndu lia gai na youthme de paupai zai aidung de tew hege tew lu kera de kechung kegai tei gai. Tonggoi rangchi e youthme mi kere heset hangchang kelume pelane de vote kai lu kera ziemne register tei kera kû gai na clean election ga nchuat kera de rangchi gai. Heleube ziemne helung kai e heta tei lu kebui candidatebe de kedat lu mai kesia rang nting kegai tei gai. Hengi aidega heta kechamcham tei lu na aidega mâmie kenim paupai lei ketei na hetui lang renia kechudung de tei lu. Kei hekuibe kei zie chamrei benai Tseminyu District gu RSA Ground gade Khelo India Centre Vanguard Academy Tseminyume mi kere ndai ngkang mipuina na mipeina ziemne football selection trials bam kera rechi gai bam. Kehedet kechu da ta aide tingchang bam heset kepie dau gade ndeu di ze Tseminyu Vanguard Academyme hachi gage mi kere ndai ngkang le kebamme football nggua keneume de peting riat kebam ting ga guang kera rechi gai. Kehedet kechu ta aide gade kenggua yi tube de kehedet lue mi changna ngkai e kechum ziemne Khelo India Centre for Football, Vanguard Academy, Tseminyu District gage ngua lu kera rang gai. Na kehedet aidega football nggua kerame, kenggua dau pekatei pe gu football nggua nia, na Aadhaar mede birth certificate pe mi pie nchang kera ne pungguang kera de rechi gai. Na mâ dung ge ketew na chisi neu chai candidatesme de coach Yungsolo Camp dage contact tei gai lu lau rang gai si bam. Kelangbe dung pei gai dai kechu tei ze Safai Mitra Surviksha Shivir zi gade Kohima Municipal Council ne medical camp tei gai kechu tei lu. Benjamin Yepthomi de Nagaland BJP gu State President kedet kelu tei lu. Na Prime Minister Modi ne mâkam kehechi ngau kelume chang riange kat gede appointment letter henai ha kera rang gai. Anui chu leiking nei kechu tei lu ze.